Sarmar lapen sarpimar kachingki alamki pen banghini atum apran kedamlang lapen bangkethom atum raikom saiki arideng kachingnang. Nijang Karbi Anglong Hamren Police Station keparlo Soda Ronghang arong amekar karlitang Ket Bey asopo, Sotro Bey Diphu KAAC along peon asai choklem abangphu lapen Diphu Sarang Longlong along kedo Sangpi Serdihun Engtipi pen kachingki alamki aputhak pen Phaiknu niphai 22 ajo Longki Inghi Haimu school pathu aklam along karlitang Sotro Bey aphan ketheng kechok ahut adung arai atum pen kethekdunlong atum pen pachinipon ateng ke kachetheng kachechok arjudunlongsi paledunlo lapen ladak ke kachetheng kachechok adim kali pusi pudunlo. Bonta Chesong Rongpi abang ke kroikredetsi lampar simi thakdun thurong pusi kethekdunlongvek abangphu atum pen ningjepon. Hemara isi lohi laso ghotona polo 11 alomlo ajo. Lasi neli kechetheng neli an chobom holo, neli kechethenglo, amatsi public do-olo, arjulonglo, amatsi an avan chibi tekangkok si nanglangdunlo, nanglangdun pen laphan inut amonit aphan ketheng si itum abangke pudunlo je, dak kethengri, nangtum arong ta kali, netum arong, mo bodnam dokokji, lason ke dak ke murder adim kali si pudunlo. Alang ma inut abang nangthakdunlo je, thilot pusita netum a-risk netum cheponpo. La-an si neli latum aphan arjudunlo. Arong amen abang pulo? Lake Longki Inghi arong. Longki Inghi. Haimu school lake. Haimu school a-playground lo lake. Ko-an alom apor lo labangso? 10. Ajo. Ajo 10 alom. 10 alom di. Ante hula. Ne kethilo abangphu ta dak arong asor ta kali. Seta ladak nangtheng arai si netum ke rat thurpaksi keraidunlo dak chethengri. Dak nangtum arong ta kali. Itum dak arong si ta thurdunpaklo so. Ante la ketheng atum abang konat asor lo? Ketheng atum abang ke inut aphan chini je Chesong Rongpi pu la-an avelo chini. Arong abang. Arong ke dak Taralangso arai alom si dobom. Ne chinine ahem abang ke. Seta amonit aphan theklongbom. Non FIR kipi ta la Chesong Rongpi amatsi kipi pusi arjulo. Tangte nangli kachinidun ateng ke? Neli kethang kachinidun te non office si karjulong je arloso ahin pen hala non thilot abang. Komane sarpimar pensi kevangrap pusi arjulong, sarpimar kari. Apinso abang longlok si tik dak thenglo. Ke la theng kang ma koson lo abang ke? Ajo kejun kangri abang theklongledetlo seta, ini ma kangri ke dopo latum. Seta lam chingki neli along ta nangchotorko lang. Abastu ke ladak neliphan ta chingbai palak paluk dolang hala Chesong Rongpi chin otan abangsi. La abangsi bisi kethenglo ya la. Ke la ketheng te bang ko-an dolo? Ketheng te ke bang kethom do. Neli theklong ateng te. Kalang. Ta lahai aphan neli chini, non lock up arlo kedo ta mo nangchesekarlo neli jaini vet kethengdun. Neliphan ta nangthan. Karlitang Sotro Bey aphan apran damlangjilo. Laso alamki aputhak pen Chesong Rongpi lapen karlitang Sotro Bey aphan ketheng kechok along kacherapdun abangphu banghini aphan sitame Diphu raikom saiki atum pen tinep ingnang poncheklo. Amen ke lake Sotro Bey pu. Sotro Bey. Arong abang ke? Arong abang ke, arong binong ke Linchika. Linchika. Oh. Tangte kopi koson pensi alangli apran damjuilo, laso aputhak nangli kan? Laso aputhak ke neli kaningjedunji alam abang ke lapu henlo. Je, a-oso ke dak council office alongsi ali kene sakuri klem-ikbom. Peon asakuri alang daksi klembom. Amat kedo ta nelitum pen keprek keprek jamlo. Kedo along prekjam amat. La-an adin ta nelitum ta pu khobor ke che-enbomlo ta lason non lason pu akhobor karjulong ke nelitum ke tovesi karjulong. Alam ke lapu tangho je mane asarpimar pen alam. Oh, asarpimar pen alam pu. Amat hala asarpimar jitu halaso arloso, laso aporial atum. Lapen hala kopune rong lapu Taralangso Rongkangjang, kolone pilone Chesong Rongpi pu. Latum si puma, mane theng-ikbomlo. Lasi neli ahin pen ison alam kaningje-i pu alam ke lapu henlo. Je ilitum arlosomar atum sitame penan dotanglo, ba ahem bang ahem chobochelo pulote, majok atum sitame labang ke chelang pame nangji. Non ke to, kedamjui abang ke thengbomlo, damjui abang ke damjuilo. Kalima, seta non lason thakthak to pini ke nelitum arni kelangno asonsi nelitum pholoklo. Lason thakthak bang belek atum ta mo aphrang seta lason sitame arjudun longbomlo, bang choklembomlo. Lasi laso ahormu abang, labang, bang apiso kethidun ta ho, bang apenan kethidun ta ho pu bang laso abang ke non ilitum la Karbi Anglong puno, Diphu angkang puno, ahiring tangpik anlo. Tangte neli la komat atum si apran ke-endet puno? Nidun ateng pulote, rong, hala a-spot along ta nelitum police hoidi si nelitum verification damlo. Hala dak ke rong asor atum bang nang kethekdun long. kethengvek, kethekdun long atum pulote labangke Chesong Rongpi pu abangsi lasi ketheng-ik tang. Bang ko-an lo? Komat lo ante la Chesong Rongpi? Chesong Rongpi pu ke lake non kachinidun ateng pulote Taralangso, hala Rongkangthir, pulo Rongkangjang pu akangbura lo tang. Then bang lo ante lo ni? Lake alangli ke, monit atum abangke chethan non neli karjudun long alam abangke, labangke KPLT tang. Kali bang ko-an ma dolo, non? Neli dak rong asor atum pen karjudun lo tang la, inutvet tang. Te non la, dak kejang atum abangke lake apenan la jitu halaso asarpimar, laso apenan, amu, hala acheklepo, alang pen apo. Anke laso Chesong Rongpi aphan kevan abangke latum ke hala acheklepo pen la, aso arloso apo si chevanlo tang. Ante las- Alam ke latum anta todap pen statement kechipidun ateng pulote masi kethenglo pu latumsi netumsi ketheng ahok pen pu alangtumsi nangkechethanlo. Non nangkechethan ateng pulote hala Chesong Rongpi pu abangke lake rong agangbura lo tho. Lasi latum aphan kether kehap pusi non nangkechethan. Non ladak, thana along ke. Ni-ik ebo. Tangte hala apran kedamjui pen. Neli pisar asopo lo. Amen koson ha? Amen ke Sotoro Bey pu. Amohor do ma? Amohor ke non ke neli along ke ave ho. Karlilang Sotro Bey achor pen kepachini pon ateng ke labangso anungve sitame video call pen malomso ke chingkilong lang, bonta battery kavedet ajok malomso ansi chingkilong chot do pusi pachini ponthu. Pachini tha. Neli rongsi dokok amat ik, neli ke thang chinine mas he haladak, Jirsong Rongpi si ketheng pu thengbop lo, nehem asor aphan ke la ne, nehem asor. Jirsong pu ma Chesong? Chesong Rongpi. Chesong Rongpi si thengbop lo, nehem asor aphan ke laso thengbop asonthot si laphan ta thasi pinangpo. Te kopi athe si? Nangthanlo, arloso lasonson pu halatum si ketha pu amatsi thang arloso Serdihun Ingtipi atum si kepha amatsi la nehem asor abang kedam amat tuve abang ke areng chepasut daklo, bang thengbop lo. Bang. Ketheng abang ke bang phli pho bak do pusi karju ke karjulo. Tangte nangli hem asor ke apran damjuilo, tangte kopilo nangli? Ke neke phasi pinangpo. Komat aphan lo phasi pinangpo? La Chesong Rongpi aphan. Chesong Rongpi aphan. Sore Mongve Teron si do. Mongve Teron ne komat do? Dak ajirpo lo. Ajirpo. Kerapdun thulo hala arong asor si la Mongve Teron aphan abang ke. Phone ke-call si labang ako nephan phone nangke-call thulo. Nang-call si anke oni lasonson, ongsar ke pulo. O, ik pulote nangli nangrappidun vek tha, neli ke hem si dokok apot. Helo veng apot neli ke thekthelo. Nangrappidun vek nangji ik pusi la ne ik abang si nangkerappidunlo. Nangdak. Nangcherappidunlo jatlo ke un-edetlo. Tangte nangliphan nangchethan te bang ko-an? La nehem asor ke ketheng la-an an pu aleng ke nangchethan the. Muthe phone kuri la, video calling achingki ahut. Amatsi neli bang pulo ba nai kopi apotlo kai la-an akam choklemklele, nang ke la-an pen bang arideng pen nangreng chepasodun ke kopi apotlo ma pusi neli bang pulo. Amatsi amethang bang nangchethaklo. Neke arloso achingki pede pen ahin le nereng kechepaso kali, ne chingki ke pusi nangchethak nehem asor he. Muthe neke hor kejun lo, hor ta raki lo, amat neke nemek jangtung lo, amat, gari along damjuilo, gari along si mek jang tho, amat gari along pensi sandam phlut ta ho. Komat lo sandam phlut abang ke? Kesandam phlut atum abang ke mama ne, neli ta parai la-an lo chingki long, parai ke phone ta battery chimep choklo, chingki longledetlo. Ke non la Chesong Rongpi pen la Serdihun Ingtipi aphan lo nem nangpo, phasi pinangpo ne. Nehem asor ta latum ajoine si areng apran ta kedam-ilo ko. Nanglitum phone ka Kelonglo. Tangte labangso nanglitum kachingki long ahut sitame, kosonlo, so-o asonsi? Oh, so-o asonlo. Ari chirung ne pinlo, ari hong ke, ehong vet si lapu achu chedoi mir chon nalo. La nangji un-edetlo, aphi an ke ingtonkoklo. Ke ha phone ta battery ave ma chimep choklo. Chingki longledetlo ke. Komat atum si nangketheng pu nangli arju ke ma? Neli ta la-an abang ke chorju thuthedetlo. Nangli Ke ne Purnima Tissopi. Arong binong abang konat lo, nangtum arong binong abang? Winchika. Winchika. Winchika Ronghang arong. Lapen Phaikuni niphai 23 arni kangsam apor an abangke karklitang Sotro Bey pen kachingki bom asarpimar Sangpi Serdhen Engtipi sitame methang apran charmut thudetlo. Laso birta alongsi raikom saikhi atum pen adim aklong an palidunsi, tisteng arpum aphan chepari dengponsi laso alam ke aputhak ketarlip asai klempon bomlo.